komunidade iha suku Manleuana, Comoro no bairru Pité balun kontinua la iha foho lolon, no situasaun ida-ne'e fó risku tebes bainhira tempu udan, no bele kontribui ba dezastre naturais, inklui erozaun. Iha kuarta-feira ne'e, administradór postu Dom Aleixo, José Soares Terminator, subliña durante ne'e halo sosializasaun no identifikasaun ba komunidade sira iha aldeia Ramelau, Lisibuta, bairru Aidik Laran, Comoro, no mós bairru Pité. Postu Dom Aleixo iha suku hitu, Comoro, Fatuhada, Bebonuk, Madohi, Manleuana, bairru Pité no Kampu Alor. Husi suku hirak ne'e, komunidade sira iha suku Fatuhada, Kampu Alor no Bebonuk mak hela iha rai-tetu, maibé balun mós sei hela iha mota-ibun. No ida-ne'e risku ba sira bainhira udan boot. No komunidade sira ne'ebé hela iha foho lolon Manleuana no Comoro nian, tanba Estadu halo projetu alargamentu estrada, komunidade hirak ne'e la iha rai Estadu, nune'e balun muda ba foho lolon hodi harii uma iha área Beduku no Maslidun. Maski fatin hirak ne'e risku ba ema nia vida, maibé komunidade balun seidauk hakarak muda. Aleinde ne'e, bainhira tempu udan, situasaun ne'e kontribui ba erozaun, tanba komunidade seidauk iha konsiénsia atu konserva ai-horis sira iha foho lolon. Komunidade ne'ebé mak hela iha foho lolon ne'e iha suku Manleuana, Comoro, bairru Pité, ne'e mak hela besik foho lolon. Parte fali Bebonuk ba fali mai Fatuhada, Kampung Alor, ne'e la, foho la iha, ne'e iha tetu uitoan. Tapi sira ne'ebé mak hela iha foho lolon ne'e, liuliu ba komunidade sira hela iha foho lolon ne'e tanba mudansa de planeamentu be Estadu nian atu halo hadi'a sidade Dili ne'e, sai furak no di'ak liután ne'e, hodi muda komunidade sira balu, em vez de ba foho lae, sira ba hela fali besik foho lolon. Balu ba hela okupa fali foho, hanesan foin fulan kotuk liubá, iha balu ba hela iha sa'e ba área parte Likisá nian, liu Maslidun ne'e leten ba, entaun ema komunidade husi Likisá rasik ho autoridade husi Likisá foti be kestaun kona-ba ne'e, prontu sira hamriik halo asaun, hapara tiha konstrusaun uma sira ne'ebé maka sira komunidade husi Dili nian ba halo iha foho lolon, liuliu ba iha área besik João Paulo Segundo ne'e leten ba. Kuandu, buat hotu-hotu, kuandu bainhira ita la konserva ai-horis ne'e halo didi'ak, com certeza ne'e iha risku ba dezastre. Kuandu ai-horis ne'e ita tesi hotu, ita la konserva balu, ita kaer, ita tesi hotu kedan, tanba lei atu, lei iha tiha ona, mas aplikasaun be sansaun ruma to'o ohin loron seidauk, ita seidauk aplika, liuliu ba parte meiu ambiente e ao mesmo tempo agrikultura. Enkuantu xefe suku Manleuana, Jacob Soares Tilman, rekoñese komunidade iha aldeia Lisibuta, Laulora no Ramelau balun hela iha foho lolon. Tanba ne'e, nia husu ba komunidade hotu, liuliu sira ne'ebé hela iha fatin risku, hanesan foho lolon, mota-ibun no tasi-ibun sira, atu nafatin matan moris neon-na'in iha futuru, intervensaun direta no kontrolu másimu sei sai prioridade hodi proteje komunidade sira ne'ebé kontinua hela iha fatin risku. Reportajen Amélia Babo, Televizaun Timor Post.